Tripura hasteo yaktwng khlaijakmani kaisa corridor hai se wngwi tongsio. Jorao sidi yaktwng khlaijago, kephek manwi yaktwng khlaijago, drugs, brown sugar yaktwng khlaijago, borok yaktwng khlaijago. Tabuk hwnkhe yak manwi se yaktwng khlaijakmani mangpili tabuk uram uramno kasarwk kasarwk. Phai tongo bwskango 2026 TTAADC chongmari. Chongmari phaisani swkangno Tripura hasteo phatar hasteni yaksilairok soknani sokphainani chengwi tongkha. Bypass road o desi silai twijak khoroktamno romwi mankha, yaktwng khlainai khoroktamno romwi mankha police. Yak bai silai swlamjak silai khobwi yaktwng khlainai khoroktamno romkha police. Patimung tang sal sanjani jorao Bubagrakhor Agartala Amtoli bypass Jaijor amchaio. Manjrairokni bisingo khoroksani nok Biharo tei khoroknwini nok Tripura hasteo sawi mankha Biharni a silai tubujago. Tripura hasteni manjaknai sikla khoroknwini bisingo khoroksani mung wngkha Tinku Debbarma tei khoroksani mung Sukesh Debbarma, saka police. Borokni thanio yak bai swnamjak silai kwnwi tei kwtham magazine khobwi mobile mankha police. Borokni sakao yak manwi yaktwng khlaimani mamla o naichirmungo yapri saka hwnwi saka Salthang Hangkor Police Super Amit Pathak. नगर के थाना प्रभारी जब गश्त पे निकले थे तो आमतली बाईपास में बंदेश्वर ब्रिज के पास तीन सस्पिशियस लोग उनको मिले। तो जांच करने पे उनके पास से दो स्मॉल आर्म्स जो हैं वो बरामद हुए हैं और साथ में इसके चार मैगजीन हैं और तीन मोबाइल फ़ोन हैं। इसमें दो व्यक्ति त्रिपुरा के हैं और एक व्यक्ति बिहार का है। और इस पे जो है इनिशियली जो है आर्म्स एक्ट में केस बनेगा। और वो लोग कहाँ के रहने वाले हैं और उनका नाम क्या है? इसमें दो व्यक्ति जो हैं, टिंकू देबबर्मा और सुमेंद्र देबबर्मा जो हैं, वो यहीं बरकटल के रहने वाले हैं। और एक व्यक्ति जो है, वो डुमरिया खुर्द बिहार का रहने वाला है। कौन लेके आ रहा था और कहाँ लेके जा रहा था? इनिशियली जो है, ये व्यक्ति आज ही जो प्रिलिमिनरी जांच में पता लगा है कि ये बिहार से आया है और ये वेपन वही लेके आ रहा था। अभी इनिशियली जांच में ये पता लगा है, बट उसको हम कंफर्म करेंगे, जांच में इंटरोगेशन के बाद पता लगेगा कि कहाँ से आए थे और किसको देने थे। ठीक।